Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра хара имгакәа ихацыркхоит. Абри атәы иҳәеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз аиԥылараҿы. Аҟәа ақалақь ахадара ақәҵарала амҳаџьырқәа рыԥшаҳәеи Леон имҩадуи рҿы иҟоу ахәаахәҭратә ҽхышәқәа иқәыргар акәын. Ақәҵара анагӡашьа еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьарас» имҩаԥнагоит иҷыдоу акциа. Уи зҽалазырхәырц зҭаху ирылшоит зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәара рыцхраара. Иаарласны Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра хацыркхоит. Абри атәы иҳәеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз аиԥылараҿы. Ари аус амҩаԥгара етап-етапла еихшан, уажәтәи ахьнеихьоу атәы далацәажәо Шамиль Аӡынба иҳәеит аелектронтә система аиқәыршәара ишаҿу. Уи ада ииашоу аинформациа аиура залшом ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба иажәақәа рыла, азеиқәыршәара иаҿу атәылауаҩ шәҟәқәа раԥхьатәи аекземплиарқәа уаанӡа ироухьан, аус рыдулара хыркәшоуп даҽа 250 000 цыра, урҭгьы Аԥсныҟа иаахьеит, иара убасгьы 50 000 цыра анхаразы аршаҳаҭгақәа. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ иазгәеиҭеит ари аусура иадыԥхьалаз аусбарҭақәа зегьы ҭакԥхықәрала уи анагӡара ишазнеиз. Жәытә системала апаспорт аҭара ҳазхиоуп. Аҩбатәи абыржәы, абри ҳазҭоу амза 20 нахыс иаауа иалагоит, абри амаҭәарқәа аҿыц система аԥҵаразы ианааилак убри зегьы аҭыԥ аҿы ишьҭаҵаны ҳалагоит, убри аибыҭара, иааиуа амчыбжь Москваҟа иҳашьҭуеит аделегациа, абри апаспорт аԥхьанатә абри асистема иаԥырҵаз, убри дара нас уа ирымоуп аҭыԥ ишыҟаҵатәу, абри аелектронтә система апрограмма ирҩыз, убри ала абри апаспорт кьыԥхьны абра асахьа ахьамоу Аԥсны аԥхьатәи апаспорт, аԥхьатәиӡам, ари аҩбатәи апаспортуп, аԥхьаӡа абра иаҳҭо, абри нас шәара ишәсырбарц азыҳәан убри ҟаҵаны иааҳгарц ҳгәы иҭоуп. Шамиль Аӡынба иара убасгьы иҳәеит апаспорт столқәа зегьы аиԥҟьарада аус руларц азы хазы аиҭашьақәыргыларатәи аремонттәи усурақәа шымҩаԥысуа. Убри аан иара иазгәеиҭеит Аԥсны иахьаҵанакуа зынӡа 13 апаспорттә стол шыҟоу, урҭ рахьтә ишыҟаз аус зымуазгьы. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ иажәақәа рыла, атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахраан ауааԥсыра мгәамҵыртә еиԥш, иахьынӡауала алшарақәа рзыԥҵаразы ирылшо зегь ҟарҵоит. Шамиль Аӡынба иҳәеит, уаанӡатәи атәылауаҩ шәҟәқәа рымырхаанӡа урҭ аус шыруло атәгьы. Аҿыцқәа ршәарҭадара азҵаара дазааҭгыло уи иазгәеиҭеит, иара акыр ишыҳараку ҳасабшара зу уаанӡа иазгәаҭамыз азҵаарақәа зегьы. Ара голограммақәа амоуп. Абри, нас, абра, боума абри, шәахәаԥшуа, иамоу абри аԥсуа герб, голограммак ҳасабала, нас ҳаазхәыцын, уигьы ахьчароуп. Ажәытә, уаанӡа ирымоу апаспорт адунеи аҿы зехьынџьара, абри, абра, аԥхьатәи ацәаҿоуп иахьамоу асахьа. Ҳара аҩбатәи аҿы иҟаҳҵеит, избан? Уи Гознак иҳарҳәеит. Абри рҳәеит, абра, абри иахьыжәбо азыҳәан, абра нас иҟоуп мыругақәак, абри маҭәарқәак, ахимиа, иахьа нас аҩаӡара даара иҳаракуп, иалшо рацәоуп ахимиа. Абри џьара убас акака аҵаны, иаамхны асахьа уԥсахыр ҟалоит. Абри узыҟаҵом, избанзар уалагар ари ԥжәар ҟалоит. Абри абӷьыц аныԥжәалак, ари апаспорт акымзарак иаԥсам, абра иагьануп. Абӷьы аныԥжәо апаспорт иуҷабыр, ари апаспорт ԥсахтәуп. Иара убасгьы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ иҳәеит, атәылауаҩ шәҟәқәа рыхә 450 мааҭ ишреиҳамхо, анхаразы аршаҳаҭгақәа ракәзар, уи ахә атәылауаҩ шәҟәы ахә аасҭа ҩынтә еиҳахоит, иагьартәоит 940 мааҭ. Шамиль Аӡынба иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҳәынҭқарратә дырга аусбарҭа аусзуҩцәа ари азҵаара аҳәаақәҵараҿы иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥырго алҵшәа бзиалатәи русуразы. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ рҭакқәа ҟаиҵеит амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рызҵаарақәагьы. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиԥылара анаҩс аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵеит Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәы аԥсахразы иалазҵахьаз ауаа ртәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа ргарц. Зқьыла ауааԥсыра рпаспортқәа шьҭоуп, сшәыҳәоит, ҽакаламкәа шәнеины шәпаспортқәа шәга. Мамзар, иара ҿҳәарак амоуп, убри аамҭа иалагӡаны шәанымаа, шәпаспортқәа шәымхны ибжьырхуеит, нас дунеихаан паспортгьы шәмоуа, шәпенсиагьы шәзыҟамҵо, уи иахьа апенсионерцәагьы, нас уаҵәы ашьҭахьгьы ипенсионерхо ауааԥсыра рзыҳәан зегьы раԥхьаӡа исҳәоит, насгьы аҳәаа уанахысуа апаспортқәа, нас уи иаҳҭахымхар ҟалом, убри азыҳәан аҳәара ҟасҵоит, иҟашәҵа. Атәылахьчара аминистр идҵала ирылагоуп артиллеристцәа изаамҭанытәи рҽазыҟаҵарақәа. Урҭ мҩаԥысуеит Ҵабалтәи аполигон аҟны. Аҽазыҟаҵарақәа ирылахәу уахь амҩа иқәлеит иахьа шьыжьнаҵы. Баӷмарантәи артиллериатә архәҭаҿы ацәаҳәа иаша иқәгылаз акурсантцәа адҵақәа рыҭан, ирзеиҭаҳәан аҽазыҟаҵарақәа раан изықәныҟәаша аԥҟарақәа. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа ирылахәу аруаа аӡәырҩы рзы иара раԥхьатәиуп. Иазгәаҭан аҽазыҟаҵарақәа ҵак ду шрымоу асолдаҭ илшарақәа рааԥшраҿы. Уи анаҩсгьы иаанрыԥшуеит агәыԥ абжьара иҟоу аҳәоуеиқәшәара аилкаара. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа рҿы аибашьраан еиԥш аӡәы ихала илшо маҷуп, хықәкы хадас иҟоу амчқәа реицхыраарала иабзоураны аиааира агара. Нас абри амз ҳазҭагылоу 22 рҟынӡа атәылахьчара аминистрра аплан хадақәа ирықәыршәаны адәыҵрақәа наҳагӡоит. Анҵәамҭазын ахысрақәа ҳамоуп, абзарбзантә агәыԥқәеи, аминаржәгақәа агәыԥқәеи рызегьы иалахәуп арраҿы иҟоу, азуалԥшьа назыгӡо аруаа ирдыруа, аҵара ирҵоз шықәсык уажәы иаҳдырбароуп, ирҵаз, ирдыруа зегьы инарыгӡароуп аусураҿы. Ари дара рзыҳәан раԥхьатәи адәахьтәи рҽазыҟаҵарақәоума? Џьоукы иҟақәоуп, раԥхьатәиқәа роуп, зуалԥшьа назыгӡо сынтәа арраҿы иаақәаз роуп. Арҭ амшқәа рзы Ҭырқәтәыла ирылаҳәо алахьеиқәра инадҳәаланы, Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба адышаларатә шәҟәқәа рзишьҭит ари атәыла амилаҭтә еизара анапхгаҩы Исмет Илмази амилаҭтә еизара Жәлар Республикатә партиа ахантәаҩы Қьамал Калычдар-Оглы. Адышалараҿы иазгәаҭоуп Аԥсны жәлар гәалсра дула ишрыдыркылаз Анкара ақалақь аҿы атеррористцәа имҩаԥыргаз арҭҟәацрақәа ирыхҟьаны хыԥхьаӡара рацәала ауаа шҭахаз атәы зҳәоз адырраҭарақәа. Ҳара ибзианы еилаҳкаауеит атерроризм 21-тәи ашәышықәсазы ашәарҭара ду злоу цәырҵраны ишыҟоу. Убри аҟнытә ҳрыдгылоит уи иақәыӡбо иаҿагылоу амчқәа. Ииашоуп ҳәагьы ҳаԥхьаӡоит Ҭырқәтәылатәи ареспублика анапхгара ацәгьоура иаҿагыланы имҩаԥырго аус нагӡатәқәа ҳәа азгәаҭоуп адышалараҿы. Адыгеиатәи аҳәынҭқарратә университет аҵарауаа рхеилак аӡбамҭала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик, апрофессор Алеко Гәарамиа ихҵоуп Адыгеиатәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу адоктор ҳәа ахьӡ. Уи адиплом инапаҟны иҭан Адыгеиатәи аҳәынҭқарратә университет 75 шықәса ахыҵра иазкыз аиубилеитә ныҳәа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Алеко Гәарамиа ихы рылаирхәеит аҵараиурҭа аиубилеитә ныҳәа, иара убас апленартә еилатәара аусура. Иқәгылараҿы даԥхьеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Адыгеиатәи аҳәынҭқарратә университет анапхгара рыхьӡала иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы. Аҟәа ақалақь Ахадара акурорттә сезон ииасит ҳәа азыԥхьаӡаны иҟанаҵаз ақәҵарала, октиабр 10-нӡа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәеи Леон имҩадуи рҿы иҟоу ахәаахәҭра ҭыԥ маҷқәа изтәу иқәыргар акәын. Иара уи адагьы, урҭ ирыдҵан иҭадырцәуа аҭыԥқәа ррыцқьара. Ақәҵара аус шауа еилыркаауан ҳҭыхратә гәыԥ. Аԥхын иниасны ицеит, акурорттә аамҭа ахыркәшарахь инеит ҳәа азуԥхьаӡар алшоит. Амшын аԥшаҳәаҿы уаанӡа хыԥхьаӡара рацәала ауаа раамҭа рхыргозгьы, уажәы араҟа ҭынчроуп. Аԥхын шыҟаз угәы алазыршәо ракәны, иаанхеит иҭацәу ахәаахәҭратә ҭыԥ маҷқәа. Аусҭгылаҩцәа ахәаахәҭразы рхы иадырхәоз амаругақәа шгылац игылоуп. Убри аан урҭ амшын аԥшаҳәа зырԥшӡо ракәны иауҟаху. Абри азҵаара аӡбаразы Аҟәа ақалақь Ахадара ақәҵара аднакылеит. Уаҟа излаҳәо ала, акурорттә аамҭа ахыркәшоуп ҳәа азыԥхьаӡаны, аусҭгылаҩцәа ирыцын октиабр 10-нӡа идыргылаз ахәаахәҭратә обиектқәа рықәгара, насгьы урҭ ахьгылаз аҭыԥқәа ррыцқьара. Аҳҭнықалақь Ахадара ачаԥареи аргылареи русбарҭа аиҳабы Ҭамара Лакрба лажәақәа рыла, ахәаахәҭыҩцәа зегьы ақәҵара атәы шырдыруагьы, уи анагӡара иахыццакуам. Рҭыԥқәа ааныжьны ицеит, аҟьамсара аанрыжьит. Уажәы ҳкоммунальные службақәа дара рымцымхәрац убри зегь ықәгатәуп. Ареестр ҟаҳҵеит, араспоряжениеқәа заҳҭаз, уажәы афотоқәа иҟаҳҵеит, рҭыԥқәа убас иаанзыжьыз ҳаԥыхьа азин раҳҭаӡом. Леон имҩаду аботаникатә баҳча азааигәара игылоу ахәаахәҭратә ҽхыжәқәа ԥыҭҩык еиқәыргахьеит. Уаанӡа ара ашьапаргыларҭа ыҟамызҭгьы, иахьа ауаҩы ԥырхагада диасыр алшоит. Аха араҟагьы аҽхыжәқәа зегьы макьана иқәгам, уи адагьы ихәаахәҭуаз ианца ашьҭахь иаанрыжьит агәам. Уи иқәыргара акәхоит акоммуналтә усбарҭақәа. Амшын аԥшаҳәеи Леон имҩадуи рҿы агәам ақәгара нап адыркуеит. Аха убри аан, ҽаантәи акурорттә аамҭазы Аҟәа ақалақь ахадара иҟанаҵаз аусԥҟа иқәымныҟәоз арҭ аҭыԥқәа рҿы ахәаахәҭра азин рырымҭаргьы ҟалоит. Альбина Жьиԥҳа, Саида Гәыхаа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаша инаркны мҽышанӡа агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» имҩаԥнагоит иҷыдоу акциа. Хымш ирылагӡаны агәаҳәара змоу зегьы зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ацхыраара рырҭарц рылшоит. Уи азы иаҭаху ашәҵатәы, аҩнымаҭәа, арԥхагақәа реизгара ауп. Аиҿкаара аусзуҩцәа рхала аҩнаҭақәа рахь инеины иргоит агәыҳалалратә цхыраара. Анаҩс уи иаргәаҟуа ахәыҷы рацәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа ирзыршоит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи иаарту аинститут астудент Алан Џьапуа агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» аусура ишалагаз аниаҳа, аҩны имаз, ирыхәоуп ҳәа ииԥхьаӡоз амаҭәахәқәа рахь иааигеит. Иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу иҳәынҭқарратәым аиҿкаара аусура иахьалагаз акырӡа игәы иаахәеит. Сара иаазгеит амаҭәақәа, ашәҟәқәа. Ҳазхара ҳамоуп иаанхаз ахәыҷқәа ирыхәаша. Ацхыраара зегьы ирҭахуп, убри изҭаху зегьы рыцхыраара сҭаххеит, избанзар зегьы еицизеиԥшӡам, убарҭ еицизеиԥшым зегьы срыцхраар сҭаххеит. Уи адагьы Алан Џьапуа иӡбеит араҟа цхырааҩыс аусура далагарц. Ишазгәеиҭаз ала, иахьатәи аамҭазы агәыҳалалра дазусҭазаалакгьы ҷыда ҟазшьазароуп. Ауаа рыдкылара иҟоу, ирыԥсоу рзыӡырҩра, насгьы изларылшо ала ажәақәак расҳәоит, ргәы иахәаша-егьи. Агәыҳалалратә еиҿкаара мҽхакы ҭбаала аусура иалагеижьҭеи уамак ҵуам, раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҵан аинтернет асоциалтә еимадарақәа рхархәарала. Уаҟа згәы былуаз аҿар еиҿыркааит рхатә гәыԥ, зҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәа ацхыраара рыҭаразы. Иахьазы аиҿкаараҿы ашәҟәы иҭагалоуп 70 инареиҳаны ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа. Аиҿкаара аусзуҩцәа уажәазы рнапы алакуп Очамчыра араион амониторинг азура. Урҭ аҭыԥ ахь ицаны аҭагылазаашьа ҭырҵаауеит, аҭаацәарақәа ирҭаауеит, рынхашьа-рынҵышьа зеиԥшроу гәарҭоит, иарбан цхыраароу еиҳа ирҭаху еилыркаауеит. Урҭ зегьы ашәҟәы иҭаргалоит, иааизакны аҭагылазаашьа аарԥшразы. Ари аус аҿы араиони ақыҭақәа рхадацәеи дареи еимадоуп. Аҭаацәа ианырҭаауа имҩаԥыргоит аинформациа аларҵәарагьы. Иҟоуп убри рзы аҭаацәа иахьанӡагь рқьаадқәа еиқәыршәаӡам, апаспортгьы змам, насгьы иахьа абри ацхыраара аҳәынҭқар ирырҭогьы ирыздырӡом иҭаацәарацәа ишроуша, убригьы ирзеиҭаҳҳәоит, ақьаадқәа еизгатәугьы раҳҳәоит. Уи адагьы иахьа ҳамчқәа зегьы еизганы аус ҳуеит қыҭак аҿы. Убра ҭаацәак ыҟоуп Араду, Гарцкиа ҭаацәа, ҵыԥх рыҩны былит. Убырҭ рзы иахьа аԥара аизгара ҳаҿуп рыҩны аҭашьақәыргыларазы. Арахь ирыдыркылоит ашәҵатәы, ашьаҵатәы, арԥхагақәа, ахәмаргақәа, арҵага шәҟәқәа, ажәакала, аҩнаҭаҿы ишәҭахым шәызмеигӡо зегьы. Ааигәа Москва инхо ҳдиаспора аиҿкаара ахьӡала иаарышьҭит аҳамҭақәа. Аус ҳуеит есыҽны, шьыжьы хәылбыҽханӡа, уи адагьы ҳара ҳҟынӡа, ҳаиҿкаарахь иаауеит, ихадырҭәаауеит анкета, уи адагьы ҳара лабҿабагь иаҳбарц ҳҭахуп ауаҩы дшынхо. Убри изтәу ақьаад анкета иаашьҭыхны иҩнынӡа ҳнеиуеит, иҭаҳҵаауеит, иҩны дшынхо фотосахьак иаҳҵоит, насгьы ҭаацәарацәа шынхо, ачымазаҩцәа ыҟоума. Аҳәара ҟасҵоит зегьы сҩызцәа, сықәлацәа, гәыҳалалратә аиҿкаара шәааҳаԥхьоит, зхатә гәаԥхарала аусура анаҩсан иаҳзыԥшу аусқәа даара ирацәоуп. Октиабр 16 инаркны 18-нӡа Аҟәа аҩныҵҟа агәыҳалалратә еиҿкаара имҩаԥнагоит иҷыдоу акциа «Агәаԥхарра». Хымш ирылагӡаны, агәаҳәара змоу зегьы алшара шәымоуп шәызмеигӡо амаҭәақәа уи иаргәаҟуа аҭаацәарақәа ирышәҭарц. Уи азы иаҭаху аекран аҿы ижәбо аҭел ахь асроуп, аусзуҩцәа шәара шәышҟа инеирц азы. Урҭ аҳамҭақәа еизганы анаҩс зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ирзыршоит. Абжьааԥны ацхыраара ҟазҵарц зҭаху рзы аиҿкаара аус ауеит Лакоба имҩаду аҿы. Есма Џьықырԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Аԥсшьарақәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, анырра анаҭоит аҳауа иҿагыларсҭа. Уи иахҟьаны амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны. Ҽынла иҳаҩсыз амшқәа раасҭа аҳауа ԥхарра еиҵахоит, уи иахҟьаны ихьшәашәарахоит. Аԥшаласра изадуп, 5-8 метр рҟынӡа инаӡоит, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, аҳаир қәыӷәӷәара лаҟәуп. Ашьхарақәа леиуеит, адыд-мацәыс ацны. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 7 градуск, ҽынла 12 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 7 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиуеит, Лаҭа уахынла 8 градуск рҟынӡа, ҽынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал иахьаҵанакуа уахынла 12, ҽынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал акәзар, уахынла 9 градуск, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 12, ҽынла 20 градус ыҟоуп, Гәылрыԥшь уахынла 12, ҽынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиуеит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 13, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит, Пицунда ҽынла 12, уахынла 19 градус рҟынӡа, Гәдоуҭа уахынла 13, ҽынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, Афон Ҿыц уахынла 14, ҽынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 13, ҽынла 20 градус рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара мчыдоуп. Шәахьыҟазаалакгьы аманшәалара шәыцыз, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.